Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, amek i nwalef daymen akka di lweqt-agi, i nnuba-agi, awal ɣef ccher Ramaḍan, awal ɣef Remḍan, ɣef tuẓumin. Ad nettkemmil tidwilin-agi, timsirin-agi, i wakken ad d-nawi lxir, ncallah, i wakken Rebbi ad ɣ-yerḥem di ccher ṛṛeḥma, ccher n lɣufran, ccher n ttawba. Ass-agi, ncallah, ay atmaten, ad nwali amek ilaq ad yili ineslem di ccher Ramaḍan. Acu ilaq ad ikesser? Acu lxedma, acu uxeddim i iḥemmel Ṛṛasul ucbiḥ? Amek yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ccher Ramaḍan? Di tezwara, amek i d-newwi kra n laḥadit i iɛeddan, ccher-agi Ṛebbi nenna-d, issawal-d, iqqar-d: يا باغي الخير أقبل. A win i d-yewwin nniya ad ixdem lxir, ad d-yaẓ, ad d-yaẓ ar ɣur-i, ad yexdem lxir. Ad nwali, ay atmaten, acu lxir i ilaq ad t-yexdem ineslem di ccher Ramaḍan. Amezwaru, tamennat-id. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Di lḥadit wis sin iqqar-d: من قام رمضان. Wala yemken, ay atmaten, tura. من قام, mačči من صام. Wagi nwala-t. Tura ad nwali lḥadit nniḍen. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Win ay yuẓamen u ad ibedd. Acu lmeɛna-s ad ibedd? Ad yeẓẓal, ad yernu taẓallit nniḍen. Acu taẓallit ay yernu? Taẓallit n qiyam lleyl, umi neqqar nekni tarawiḥ. Ad yernu ad yeẓẓal. Ccher-agi, ccher n tarawiḥ, ay atmaten. Win yemken medden akk ttruḥun ar leǧwameɛ, ttaččaren leǧwameɛ s tarawiḥ. Irgazen, tilawin, arrac, tullas timecṭaḥ, akk ḥemmlen ad ruḥen ar lǧameɛ i wakken ad ẓẓallen, umi neqqar ṣalat ttarawiḥ. Ṣalat-agi n ttarawiḥ, ay atmaten, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad iqqar: من قام رمضان. Win ay yeẓẓallen s zzyada, s zzyada beɛd ṣalat lɛica, ad yeẓẓal, umi neqqar ṣalat ttarawiḥ, إيمانا واحتسابا, ɣef wudem n Ṛebbi subḥanahu, غفر له ما تقدم من ذنبه. Wagi d lxedma tamezwarut. Ad nkesser taẓallit n deg yiḍ, ay atmaten. Taẓallit tamezwarut n deg yiḍ d ṣalat n ttarawiḥ. Taẓallit n ttarawiḥ-agi, tmanya terkiɛin i nettẓalla di lǧameɛ. Kul snat terkiɛin ad nsellem. Snat, snat, alamma kfant. Mbeɛd ad nernu ad neẓẓal, umi neqqar ccfeɛ, snat n terkiɛin. Mbeɛd ad nextem taẓallit-nneɣ s lwitr, yiwet terkiɛt. Aṭas n tlawin i d-iqqaren: hal tara nezmer ula d nekkni ad nesɛu laǧer-agi, ad ɣ-yeɣfer Ṛebbi ddunub-nneɣ u sseyyi'at ma neẓẓal tarawiḥ, walakin nekkni aql-aɣ deg yexxamen? Nɛam, ad s-nini nɛam, xaṭer zik taẓallit-agi n deg yiḍ di Remḍan, kul yiwen yettẓalla-tt weḥd-s, tlata weḥd-sen, sin weḥd-sen, kra deg yexxamen-nsen, kra di leǧwameɛ. Mbeɛd asmi d-yusa Sidna Ɛumar ibn Lxeṭṭab, ijmeɛ-iten-id di leǧwameɛ. Idan tameṭṭut tezmer ad teẓẓal deg uxxam, ma yella nettat akked weltma-s, akked yelli-s, akked gma-s, nettat akked mmi-s, weḥd-s, ad d-tawi akkagi nniya, kul snat terkiɛin ad teẓẓal. Ad tɣer cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanahu, ayen teḥfeḍ, ayen teḥfeḍ, ma yella d tiṣurtin timecṭaḥin, maɛlic, ṣalat ttarawiḥ-agi, yezmer idan tameṭṭut ad teẓẓal deg uxxam-is, u Ṛebbi ad as-d-yefk laǧer, ad s-imḥu ddnub-ines, amek ay yemḥu widak ad d-iḥyun iḍ n Remḍan, kul iḍ ad yuẓam ṣṣbeḥ, ad yuẓam deg yiḍ, ad yernu taẓallit umi neqqar ṣalat ttarawiḥ. U ma yella yezmer ad yernu ad yeẓẓal umi qqaren ṣalat ttahajjud, s lxuṣuṣ di 10 ussan-nni ineggura, ad yuẓam tani umi neqqar ṣalat ttahajjud, ad yernu ad yeẓẓal rebɛa rekɛin, xemsa, setta, yeɛni ad yuẓam ad t-ixettem daymen s lwitr uqbel taẓallit n lefjer. Ad d-yekker akkagi ɣef 3, ad yeẓẓal ɣef 3:10, ad yettẓalla akka cwiya cwiya, ɣef 3:30, ayen yuṣul, فهو يعتبر من قيام الليل. Ṛebbi subḥanahu قام الليل. Wagi i d axeddim amezwaru. Ad nkesser umi neqqar taẓallit n deg yiḍ. Lamer wis sin, قراءة القرآن الكريم, ay atmaten. Yiwen ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanahu. Win yemkan, ay atmaten, acḥal n teǧǧa Lqur'an-agi mehjura, Amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Yeɛni icettkay Ṛebbi sebḥanu, as-iqqar atan lumma-inu ǧǧan awal n Ṛebbi sebḥanu, ǧǧan-t akkinna, ǧǧan-t mehjur, yeɛni, walakin ma d-yas Remḍan ay atmaten, ad d-nemmekti cwiya awal n Ṛebbi, ad d-nerfed lmuṣḥaf, ad d-nerfed nnesxa, nnesxa-agi aɣebbar yuli fell-as, ad tt-id-neddem di ccher Ramaḍan. Ad nebdu ad neqqar si surat Lfatiḥa, surat Lbaqara, surat Ali Ɛimran, ad neqqar si surtin, ad nḥewwes ad nefhem cwiya awal n Ṛebbi sebḥanu, wagi d axeddim wis sin yelhan mliḥ, nenna-d di tedwilin i iɛeddan, ad icfeɛ deg yinna Lqur'an Lkarim-agi, u Ṛebbi sebḥanu icekkeṛ-d aṭas wigad yeqqaren awal-is di lxuṣuṣ di Remḍan, axaṭer laǧer-ines lḥasana s lɛecṛ ḥasanat. كل حرف بعشر حسنات. والله يضاعف lḥasana-agi i d-nenna di Remḍan إلى الدرجات. Ɣef wannect-agi axeddim wis sin ilaq ad nexdem aṭas, aṭas di ccher Ramaḍan, ad d-neddem awal n Ṛebbi, nebda ad t-neqqar. Yella Limam Malik, ma d-ikcem ccher Ramaḍan, yella ad yeǧǧ tiktabin ad tent-yaru akkinna, ad d-iddem lmuṣḥaf ccarif, ad d-iddem awal n Ṛebbi, ad d-iddem Lqur'an Lkarim, ad sen-yini wagi cehru Lqur'an, wagi d aggur n Lqur'an Lkarim, wagi d aggur anda ad nɣer kan awal n Ṛebbi sebḥanu, ad ikesser ad t-iɣer s lefhama, ad iwali acu d-iqqar Ṛebbi, ad iwali lḥikam, ad iwali lfiqh, ad iwali ttefsir n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Idan di ccher Ramaḍan ay atmaten, ad nkesser axeddim wis sin beɛd ṣṣalat i d-nenna, taẓallit s lxuṣuṣ deg yiḍ, ad nernu ad nefk azal i wawal n Ṛebbi, u neqqar Lqur'an Lkarim, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad icfeɛ deg yinna, kadalika s wawal n Lqur'an Lkarim, nekni xaṭer ummat Lqur'an Lkarim, ummatu ṣṣalat. Akka ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad d-yefk afud ameqqran, i wakken ad nɣer Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ di ccher Ramaḍan, ad nextem awal n Ṛebbi, ɛla laqal yiwen ubrid deg useggas.